Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 13 tarík August 2024. Aijjar hóboror surhí. Insaniyotor hókkor dhair aros, Rohingya zulum goríyaré sáza dibor. Folostin Gazar larái bon goríbar powerful decór toiyari. Myanmar Military Councilor kucíc Daw Aung San Suu Kyi loi boithókot mocora goríbar. Malaysiat Rohingya dhair aros, Bormar military de Mog bagi dhaire sáza dibor. Mog bagi dhair toiyari, Arkanor bútore larái dhoóñr goríbar kucíc. BNP toitta hókumotor boithók cántir torof loi zaibor. Myanmar NUG hátiyar dóriyar dhayor kamiyabi, military hótom goríbar kucíc. Myanmar Arkan State Maungdaw cóoror modde Rohingya ókkol Bangladecót faraibólla kucíc gorédde, héndilla Rohingyar uore drone loi hámla goijjé dé ibát becá-becí Rohingyar moot óiye dé mabola inor modde Mog bagi dhayor hát asé buli hoi Rohingyar torfóttun elan goríleyó Mog bagi dhaye drone loi Rohingyar uore hámla nogorí buli hoi inkar gorí aileyó ehónor thaimor modde mabola yíanor uore hontará maijjé yían sáf gorí zanit nofaríleyó Mog bagi dhaye military uore enzam der, military ye Mog bagi dhayor uore enzam dileyó Rohingya mara giyé dé yíanor modde mumikká mabolaré tahkikat gorí zará zulum goijjé hítarar uore sáza di zaibolla buli Fortify Rights de international de híndilla duniyar insaniyotor hókkor dhair torfóttun Rohingyare hámla gorí maijjé dé yíanor uore sóiyi bisar gorí dibolla aros goijjé dé yíanor fúañtina. Mabola yíanor modde Mog bagi dhaye becá-becí zulum ókkol gorí aiyé dé héndilla Maungdawr bútottin Rohingya ókkole sóiyi riport mutabek duniyar hañsé aró. Folostin Gaza Hamasor dhaye de Israelor bútore 10 macor uore foijjonto soledde laráire bon gorí zaibolla buli France President Macron de Germany Prime Minister Olaf de British Prime Minister Starmer torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla Hamasor torfóttun Israelor decóitta ókkolore bon gorí raikké dé hínoré eri dibolla de insaniyotor modot gorí zaibolla de mumikká laráire zoldi tíya gorái héndilla zimmadar ókkol loi mocora gorón aros goijjé dé yíanor fúañtina. Hamasor laráire hámicálla bon gorí zaibolla buli Amerika, Qatar, Ijiptor torfóttun miliyana mabolaré hól gorí zaibolla buli tiní decór torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina. Mumikká héndilla Iranor torfóttiyó Israelor uore hámla ókkol gorí aibó hoddé mabola inóre rukíbolla de mumikká Middle East Arab decór bútore ferecani soledde hínoré homai zaibolla buli Amerika, Ijip, Qatar, France, héndilla British de Germanor torfóttun kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé UN report. Myanmar Military Councilor torfóttun 2021ot decóitta hókumotor power hári loiyóna NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD r hókumotor dhai ókkolore bon gorí rakí Daw Aung San Suu Kyi re Naypyidaw ziyólhánar bútore bon gorí raikké dé héçe bútore Daw Aung San Suu Kyi loiyóna Military Councilor torfóttun boithókor sáñte mocora goríbolla kucíc gorí aiyé dé héndilla hóbor ókkol neeli aiyér buliyó Naypyidaw modde táke dé nam nohoiya ekzone elan goijjé. Military ye Daw Aung San Suu Kyi loi boithókot mocora gorí Daw Aung San Suu Kyi re estemal goríbolla kucíc gorédde yíanor fúañtina. Military ókkol din bodin laráittu hári zar goidde hálot loi mumikká siyasir torof mabolaré hól gorí larái ókkol soledde inóre rukíbolla buli Daw Aung San Suu Kyi loi military ye tin baror uore foijjonto mocora goríbolla kucíc goríleyó Daw Aung San Suu Kyi ye military ye hoódde hotá yíanoré honó hálotor modde loibó dé héndilla nái, héndilla Bormar bútore federal democracy boni aibólla kucíc gorédde hítarar hotá motafek soli zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé NLD Bureau report. Rohingya zimmadar Malaysiar modé asé dé Muhammad Ismail, zibá Rohingya Association Malaysia buli hoi nam diyóna Rohingyar uore genocide de héndilla Arkanor bútore military council edde Mog bagir daittor hottún zulum ókkol gorí aiyé de mamala inore foreign action loibolla de héndilla 2025 mazé Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor hottún ASEANor sodor hísafe zimma loi zaibo de íbar mazé Bormar Rohingyar mamalare hól gorí zaibolla de military edde Mog bagi daiye Mongdo cóoror mazé dronor hámla goijjé de íbat héndilla 500 hañsé foijjonto Rohingya mari felaiyéna 2017 lóti cúru gorí becá-becí million hañsé foijjonto Rohingyare mari felaiyé de mamala yíanor uore ICJ, International Court of Justice edde ICC, International Criminal Court or mazé mamala yíanore foóñsai diyóna tahkikat gorí Rohingyar uore zulum gorí aiyé de ítarar uore sáza di zaibolla de ar Rohingyare Arkanor bútore basai loibolla de modot foóñsaibolla buli international de Malaysia de héndilla duniyar High Court or hañsé dorhás goijjé. Yían óiye de RAM report. Myanmar Arakan State Pauktaw sairgán IDP kemor bútore honó insaniyotor dái NGO no tánor zoriya 10 macor uore foijjonto óiyena, 17 uore foijjonto Rohingyar mout óiyena, héndilla becá-becí biyaram lóti hána fina hái no fare de héndilla kessú Rohingya ókkolore military edde Mog bagi daiye dómki diyéna dóri loi giyé de héndilla yó asé buli yó Pauktaw bídittún ferecanir sáñte Arakan Times or mazé Rohingya ekzone report goijjé. Ehónor thaimor mazé héndilla sairgán kemp inor nam dóijje de Ngashong, Sondamau, Krenni, héndilla Anorwa hóde inor bútore asé. Arakan State or bútore Mog bagi daiye control gorí raikké de héndilla cóor inor mazé military ye aziya plane loi hámla gorónor zoriya decóitta manúic mara giyé de yíanor uore héndilla becá-becí ferecani zahér gorí muúmikká Mog bagi daittor hottún Arakan State or bútore larái zobordos gorí zaibolla Mog bagi de decóitta ókkolore húciyari diyé de yíanor fúañtiyana muúmikká military hórkotor zoriya decóittar uore luksan foóñsar de óile héndilla military de muúmikká Mog bagi dair bútore larái becá-becí dhoóñr ói zaibo de héndilla asé buli yó Mog bagi dair hotá hoiyá zimmadar Kaintu Gattor hottún húciyari diyé. Yían óiye de Myanmar report. Bangladecór modé toitta hókumot bañdíyona zimma diyé dé Nobel hásil goijjé dé Doktor Muhammod Yunus edde BNPr Secretary General Mister Fokhrul Islam loiyóna aziya duújar thaimor modé toitta hókumot baindé dé íbar loi mocora goijjé dé íbar modé mumikká decór bútore hon torika loi mabelaré hól gorí mumikká hon torika loi decóre cántir torof bút gorí zaibou yíanor uore mocora gorá giyé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla BNPr toitta zimmadar Tarek Rahman zibá British UK modé táke dé híbayó mumikká Bangladecór modé wafes aibólla toiyarit loiyé dé yíanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé hókumot baindé dé híbar torfóttun héndilla Awami League Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor ministar ókkole héndilla thiañ foicá lutfat goijjé dé hítarar bankor account ókkol freeze bon gorá giyé buli hoi ehónor thaimor modé hókumot baindé dé híbaye elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bangladecór bútore minority zat asé dé hítarar uore insaniyotor hók fade héndilla torika loi hefazoti entezam loi ham gorí zaibólla toiyarit loibou buliyó Doktor Muhammod Yunus torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Dhaka report. Myanmar NUGr hókumote de hátiyar dóijjore dhail loi miliyóna military re hótom gorí zai fare dé héndilla kamiyabi hásil gorí faijjé buliyó aziya NUGr hókumotor torfóttu PDF e elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Military re hótom gorí zaibólla buli hátiyar dóijjore dhail loi mocora goijjé dé éçe bútore KNU, KIA, TNLA, MNDAA, AA de héndilla aró becá-becí takotwar dhail loina military mumikká hom thaimor bútore hótom ói zaibói dé héndilla 1027 buli hoi nam diyé dé héndilla operation solaibói dé íbar modé mumikká military tiki no faribó de héndilla rastar modé kamiyabit foóñsi faijjé de yíanor uore PDF edde decór bútore military loi hátiyar dóri mukabela gorí aiyé de itarár uore yó becá beci cúkuriya gán adai goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla Eino Mahamai buli hoi nam diyé na MNDDA, TNLA e torfóttun decóittaye saádde héndilla torika loi na military hótom gorí muúmikká cánti boni aibólla buli lagatar modé kucíc gorí modot gorí na fight gorí military loi zaibo buli yó aziya Eino Mahamai torfóttun kanuni statement elan goijjé. Yián óiye de NUG report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.